I co najważniejsze, małe rękawice do MMA, czyli brutalna forma K1. Sebastian Zajon w różowych spodenkach, Dominik Struzik w przeciwnym narożniku. Wcale gorszego dopingu nie ma. Oczywiście duża ekipa żywca tutaj przyjechała. Sebastian, bardzo ładny low kick. Próbował prawą kontrą, fajny prawy front kick. Dobry cios na dół Sebastiana. Bardzo ładnie Sebastian trafia znowu na korpus, ale ładnie tutaj też Dominik odgryza się low kickami. Tak jak właśnie powiedziałem wcześniej, tak, tutaj klub z żywca właśnie charakteryzuje się tymi mocnymi low kickami, które są dopracowane do perfekcji. Naprawdę jest wymiana wet za wet. Dokładnie, cios za cios. Och, ale teraz mamy deski. Dominik Struzik trafił idealnie kontrującym sierpem. Mamy liczenie, pierwsze w tym pojedynku. Ale Sebastian Zając wraca do tego pojedynku, oczywiście, że tak, gotowy. Tak, to twardy zawodnik. Minuta 50 do końca tej rundy pierwszej. No i zobaczymy, czy Dominik Struzik pójdzie za ciosem, czy poczuje krew przeciwnika. Teraz właśnie Dominik przejął inicjatywę, jak wcześniej Sebastian parę do przodu, tak teraz Dominik idzie do przodu. Właśnie widzieliśmy znowu, że próbował trafić takim prawym, obszernym overhandem. Dobrze teraz zasłonił się i przyjął na gardę ciosy Sebastian. Zamknięty pod siatką. Dominik próbuje sobie go chyba ustawić cały czas na tą prawą rękę. Middle kick. Dobry low kick w wykonaniu Sebastiana. Tutaj próba middle kicka Dominika Struzika. Wymiana pod siatką. Naprawdę tutaj dużo dzieje się w tym pojedynku. Dobry sidekick. Tego dzisiaj nie widzieliśmy w tych walkach kickbokserskich, a więc Dominik Struzik jest pierwszy, który stosuje tą technikę w okrągłej klatce Silesian MMA. I mamy ostatnie 15 sekund tego pojedynku. Low kick wewnętrzny w wykonaniu Dominika Struzika. Sebastian próbuje odpowiedzieć. Rundy. No już komentujemy chyba 15. walkę, także możemy się pomylić. Tak, tak. Troszkę margines błędu można podkręcić tak teraz. Mylili się operatorzy z nazwiskami sędziów, tak i my się nieraz możemy pomylić, tak, mówiąc. Tak jest. I mamy koniec pierwszej rundy. No myślę, że tą rundę Dominik Struzik wygrał. Tak, ten knockdown 10-8 myślę tu będzie. Dokładnie, liczony był raz Sebastian Zając, no i jednak wydaje mi się, że bardziej panował nad tym pojedynkiem w tej pierwszej. Też tak uważam, Tomasz, że tutaj inicjatywa była właśnie po stronie zawodnika z klubu Góral Żywiec. No ale nie jestem zaskoczony, dzisiaj ci zawodnicy, co przyjechali z tego klubu, są naprawdę świetnie przygotowani i rozgrywają pojedynki i świetnie technicznie, i taktycznie, i siłowo. Jednym słowem perfekcja, ale Sebastian tutaj nie odstępuje. Klub teraz, jego trenerzy z klubu Siła Mysłowice dają mu cenne wskazówki, które na pewno weźmie sobie do serca i będzie starał się je wykorzystać. Zamknęły się drzwi oktagonu, no i rozpoczniemy za chwilkę drugą rundę tej walki K1 w małych rękawicach. Teraz mamy tutaj właśnie kibiców Dominika, którzy żyją na trybunach i przekrzykują kibiców Sebastiana. Ładny low kick w wykonaniu Seby. Troszkę jakby po tym knockdownie Sebastian stracił delikatnie na szybkości. Próba obrotowego kopnięcia.
Ładny prawy w wykonaniu Seby, ale został skontrowany. Dobry low kick. Kolejny low kick ze strony Dominika Struzika. No tak jak mówiłeś, zawodnicy Górala Żywiec bardzo dużo kopią i okopują tę nogę. No i teraz trafił tym high kickiem, wydaje mi się, przez gardę, ale odczuł te ciosy. Ale Sebastian bardzo ładnie odpowiada. Ale wrócił, tak, szybko tak. wrócił, zaczął odpowiadać. Naprawdę, no, piękna walka, piękny pojedynek, to ogląda się epicko. Ładnie Sebastian teraz zaatakował kombinacją dwóch ciosów, dodał kopnięcie do tego wszystkiego. Dominik znowu jakby zyskiwał troszeczkę więcej przestrzeni w oktagonie, jakby to on wywierać zaczynał znowu tą presję na Sebastianie Zającu. Jeszcze minuta 15 sekund tej rundy. No naprawdę bardzo fajnie się ogląda. Chłopaki, kurczę. Tak, mocno wymieniają te ciosy. Mocne, naprawdę bardzo mocne kopnięcia, ciosy rękami. Naprawdę zostawiają kupę zdrowia tutaj w tej walce. Tutaj Dominik nawet nieraz idąc z tymi ciosami, tak jakby zmieniał troszeczkę pozycję, jakby robił cios prawy w prawą nogę, prawą nogą zmieniając jednocześnie pozycję. Sebastian, jeśli by chciał, mógłby to mądrze i skrzętnie wykorzystać, ale tutaj już jest praca narożnika klubu Siła Mysłowice, aby mu to podpowiedzieć. My niestety nie mamy jak. Dominik naprawdę ma silne te ciosy, ale Sebastian też ma głowę chyba zrobioną z marmuru, bo wytrzymuje każde to uderzenie. Znowu próba high kicka. 10 sekund do zakończenia tej drugiej rundy. O, teraz dobrze, cios na cios, ale chyba ten sierpowy bardziej odczuł Seba. I koniec drugiej rundy. Myślę, że runda wyrównana. Tak, ta runda już była bardziej wyrównana. Tak, pierwsza runda na pewno zapisana na kartach sędziowskich dla Dominika Struzika. Przez ten knockdown. Druga runda rundą wyrównaną. Zobaczymy teraz. Ale jeśli Seba chce być pewny wygranej, to raczej mi się wydaje, że musi to kończyć przed czasem. Tak. No bo tamta pierwsza runda jednak o 2 tak. punkty stracona. Widzimy teraz, jak tutaj narożnik, my widzimy, wy nie widzicie, bo oglądacie powtórki, ale tutaj narożnik Dominika podpowiada, żeby cały czas okopywał te low kicki w łydkę. Za chwileczkę rozpoczniemy ostatnią, trzecią rundę tej emocjonującej walki w K1 w małych rękawicach. No a już później przed nami co-main event gali Silevian MMA 17. Ale zanim to czekamy na trzecią rundę walki pomiędzy Sebastianem Zającem a Dominikiem Struzikiem. I zaczynamy. Ostatnia runda tego pojedynku. No i jak myślisz, posłucha Dominik rad trenera, żeby kopać te low kicki w łydkę? Pewnie tak. Widzieliśmy już to. No ale Sebastian też bardzo ładnym low kickiem w łydkę teraz się tutaj postarał. No pięknie! No i mocno ruszył od początku tej rundy Sebastian Zając. Bardzo fajnie odrabia tą stratę punktową, która na pewno jest na jego kartach. Tak, Sebastian jakby zachował troszeczkę więcej sił na tą rundę. Mamy teraz taką wymianę między oboma zawodnikami. Tak, tutaj jest cios za cios, żaden nie chce oddać przewagi przeciwnikowi, nie chce kroku zrobić wstecz.
Jeszcze minuta 42. Czy któryś pokusi się jeszcze z chłopaków o mocniejszy atak? O to, żeby postawić tą kropeczkę na D, a może zakończyć tą walkę przed czasem. Półtora minuty do zakończenia tego pojedynku. Zobacz, że znowu Dominik robi tą samą taktykę co w pierwszej i drugiej rundzie. Zamyka Sebastiana pod siatką. Tak. Było kopnięcie w krocze, ale Dominik Ale pokazuje, sygnalizuje, że tak, możemy dalej walczyć. Z tego zamknąć pod siatką i tak jak właśnie trafił go high kickiem, czy wtedy tym overhandem. Bo na środku, kiedy ta walka wychodzi, to Sebastian jakby zyskiwał przewagę. Bardzo ładnym prostym kontruje Dominik i znowu Sebastian trafia dwoma low kickami. Dwóch równych sobie fighterów, naprawdę bardzo fajne zestawienie. Dokładnie, dokładnie, bardzo wyrównana walka. Jeśli to się zakończy na punkty, to walka z historią na rewanżowe starcie. Oczywiście, że tak. Wow, Seba teraz pięknie trafił tym lewym, takim prostym krzyżowym. Pierwsza krew na twarzy Sebastiana Zająca, ale te ciosy proste Dominika robią naprawdę dewastację. Znowu ładny low kick w wykonaniu Seby. Dominik teraz bardziej kontruje. Sebastian chce iść do przodu z tymi ciosami. Zaraz będziemy mieli ostatnie 10 sekund tej rundy. I właśnie teraz one się rozpoczynają. I koniec! I koniec walki. Bardzo fajnie się tą walkę oglądało. Kupę zdrowia zostawili chłopaki tutaj w oktagonie. Kupę zdrowia i kupę naprawdę bardzo fajnych wymian. Ale wydaje mi się, że ta pierwsza runda zaważy tutaj o decyzji sędziów i Dominik Struzik, to jego ręka powędruje w górę. Właśnie ta pierwsza runda. Też mi tak się wydaje, że później optycznie już właśnie bardziej też się patrzy właśnie na zawodnika, który w pierwszej rundzie posła na deski, ale tutaj Dominik naprawdę pokazał wielką klasę, zresztą jak i Sebastian. Dominik teraz skoczył na klatkę, dziękuję swoim kibicom, którzy przyjechali tu aż z żywca, żeby dopingować. Red już idzie powoli do oktagonu. Red idzie powoli do oktagonu, aby ogłosić werdykt w tej walce. Kibice dziękują obydwu fighterom za naprawdę świetny spektakl. K1 w małych rękawicach. Sebastian Zając i Dominik Struzik. Sam jestem ciekaw, jak będzie wyglądała punktacja. Przenosimy się do Reda. Tryna catch me riding dirty, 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 tryna catch me. A więc tak, większością decyzją sędziów wygrywa